Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче халӑх пурнӑҫне вӑрӑмлатассипе тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ҫынсем хӑйсем сывлӑх ҫинчен час-часах манса каяҫҫӗ. Эрех-сӑра ӗҫни, пирус туртни кун-ҫула самай кӗскетет. Хаяр шӗвеке юратакансем мӗнле чӑрмавпа куҫа-куҫӑн тӗл пулни пирки манӑн ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Сӑмакун, сӑра, тутлӑ эрех. Авалтанах тӗрлӗ улма-ҫырларан, пылран, тӗш-тырӑран ӳсӗртекен шӗвексем хатӗрленӗ. Черкке хыҫҫӑн черкке ҫӗклени вӑхӑтлӑх савӑнӑҫ кӳнипе пӗрлех ҫынна усал, чӑркӑш, вӗҫкӗн ҫапӑҫакан тӑвать. Ҫакна ӑнланса эрех ӗҫессине хирӗҫ мӗн авалтанпах кӗрешнӗ, тӗрлӗ саккун йышӑннӑ. Киккирикне хӗретме юратакансене халӑх умӗнче намӑслантарнӑ, киножурналсенче те питленӗ. А ведь сегодня суббота, дома их ждут жены и дети. Хаяр шӗвек ҫынна хӑйӗн чури туса хунисӗр пуҫне сывлӑхне пӗтерет. Черкке тӗпне час-час пӑхсан васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑшри витӗр наркӑмӑшланнисен уйрӑмне лекесси те инҫе мар. Вӑл республикипех чирлӗ ҫынсене йышӑнать. Пирӗн отделенинче выртаҫҫӗ 10 койка ҫинче 12 ҫын паянхи куна. Кунта вӗсем 3-4 кун выртаҫҫӗ. Но нумайтарах та выртма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ веҫ миҫе ҫул ӗҫнинчен килет, миҫе кун ӗҫнинчен килет, мӗнле заболеванисем пур усен, хӑйсен. Кунта лекнисенчен 80 проценчӗ арҫынсем. Вӗсенчен нумайӑшне эрех ӗҫсе тӑнне ҫухатнипе илсе килнӗ. Хаяр шӗвеке ним туйми пуличчен ӗҫнипе урамра нумай выртса ал-урине шӑнтни те, ӳсӗрле пирус туртса пушар кӑларса ӳтне ҫунтарни те такам та пур кунта. Витӗр наркӑмӑшланнисен уйрӑмӗн ертӳҫи, республикӑри тӗп токсиколог Александра Прохоровская пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре хаяр шӗвекпе сиенленекенсен хисепӗ пӗлтӗр малтанхи ҫулхинчен 43 процент таранах чакнӑ. Наркӑмӑшланнипе вилнисен йышӗ те 2018 ҫулта 15 процент ытларах пӗчӗкленнӗ. Асӑннӑ чир тыткӑнӗнчен хӑтӑлма пулать. Чи тӗрӗс те пӗлтерӗшлӗ ҫул вӑл – эрех-сӑра пачах ӗҫме пӑрахасси, урӑ пурнӑҫпа пурӑнма вӗренесси. Ку вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та специалистсем патне кайса вӑхӑтра канашлани, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсе сипленни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн республикӑра ҫак чиртен сипленмелли мӗнпур услови пур. Кашни район больницинче наркологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак пулӑшӑва республикӑри наркологи диспансерӗнче те илме пулать. Пирӗн пата куҫса килнӗ куҫнӑ пациентсене, чирлӗ ҫынсене пирӗн специалистсем урӑ пурнӑҫпа пурӑнма пулӑшаҫҫӗ, ура ҫине тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тӑратма тӑрӑшаҫҫӗ? Мӗншӗн тесен вӗсем кашниех хӑйсен пысӑк пин-пата проблемисемпе килеҫҫӗ. Вӗсем хӑшӗсем нумайӑшӗ темиҫе ҫулах эрех ӗҫнипеле хӗрарӑмсем хӑраса пурӑннӑ. Вӗсем шутлаҫҫӗ, наркологине килсессӗн пире кунта кайран пирӗн ҫинчен пурте пӗлме пултараҫҫӗ тесе хӑшӗсем куляннипеле килмесӗрех пурӑнаҫҫӗ. Симӗс ҫӗлен пӑявне лекнӗ ҫынна сыватнӑ чухне ҫемье те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ачисем, мӑшӑрӗ хавхалантарса пыни йывӑрлӑха ҫӑмӑллӑн парӑнтарма май парать. Юсанмалли уйрӑмра чирлӗ ҫынсемпе вӗсен тӑванӗсем валли тӗрлӗ кружок ӗҫлет. Алкоголизмпа наркоманипе чирлӗ ҫынсем ҫак клубсене ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем нумайӑшӗ ҫак клубсене ҫӳрекеннисем кайран пачах алла черкке тытмаҫҫӗ. Вӗсем нумайӑшӗ урӑ пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Темиҫе ҫул хушшиех. Ятарлӑ клубсем кашни кун каҫхине 6 сехетре йышӑнаҫҫӗ. Унта сахалтан та 15 ҫын таран ҫӳрет. Вӗсенчен пӗри, Борис, 14 ҫул ӗнтӗ алла черкке тытмасть. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымаллине палӑртать вӑл. Эрех инкек патне илсе ҫитернине хӑй ҫинче туйса, вӑхӑтра тӗрӗс ҫул ҫине тӑнине каласа кӑтартма районсене те тухса ҫӳрет. Татьяна хӑй пурнӑҫӗнче эрех ӗҫсе курман. Икӗ ывӑл амӑшӗ упӑшкине хавхалантарма тесе ку клуба ҫӳрет. Унта пыракансем пыра хаяр шӗвекпе йӗпетмесӗр те савӑнма май пуррине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.